Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá eggúa Rohingya murubbi, ibá Modussarar, Bangladecor kemp Modussara hoó de, Modussarar. E manúic óiye Amir sáb Ataullaré dóijje de híya kessú Rohingyar kempottú maincé VDP goijjíl manúic ibáre. Toi ibár uggúa fua Malaysia asé. Toi kessú héndilla Malaysiattí Bangladecor sorkaroré de asé ARSAlla maitté de yíanolla buli fua híba, ibár fua wáiye ARSAlla mate, ARSAre sapot goré, fosón goré ARSAre. Toi Malaysiattú kessú maincé de asé héndilla Bangladecor sorkaroré net diyére, toi ARSA diyére dóri loi zai, burá manúicoré baijjai mari félai, murár háñsa loi sórat zobin loiyére nara kúñçar mazé baijjai félai diyé diyére mari féliyére. Ibá Modussarar. Bormar óiye de Kilaidongor. Bormar óiye de Kilaidongor. Toi uggúa murubbi manúic ARSA loi Bangladecor sorkar loiyére burá manúicoré Bangladecor sorkar di dóri loi zai, ARSAre gosái diyé, ARSA de asé baijjai mari félaiyé, mariyére murá bútore mari félaiyé, aniyére nara kúñçar mazé félai diyé. Toi iín enti Malaysiattí net diyé diriya. Malaysiattú net diyé Bangladecor fulicoré. Toi fulice de asé dóri aniyére ARSAre gosái diyé, ARSA de asé baijjai mari félaiyé. Toi burá manúic ibár VDP yó diyan ekkán dekkílam, social mediar mazé viral óil. ARSAre dóijje de yíanolla buli, Amir sábore dóijjil de yían. Mani fetthúror bó añárattí manúic añárar hókolla tíail. Tóile farot dóile Bangladecor sorkarore aros goijjíl mani eri di félaibolla. Toi manúicoré de asé aziya mari félai diri ARSA dóri loi zaiyére. Fulic diyére dórai loi zai, mari félai diyé ARSA.